tag kawg thiab. Rau nej cov phooj ywg cov ub tau mloog, nej puas tsis muaj kua muag, nej puas tu siab li kuv na. Tsis muaj nkauj muaj muam ces hlob Tsis muaj nkauj muaj muam ces hlob hais hlob tu tu siab tas zog na, cov phooj ywg na. Hlob hais tsis tau zaj kwv txhiaj ntawd li. Zaj kwv txhiaj ntawd yog zaj kwv txhiaj tsis muaj nkauj tsis muaj muam na. Ces hlob hais txog qhov ntawd ces hlob tu tu siab ces hlob cia li quaj lawm xwb. Ces nej ib tsoom phooj ywg txhob xav li cas, mam rov qab hais dua na. Hlob rov qab txhob tu tu siab thiab ces mam rov qab hais dua hlob. Rov qab hais, mam rov qab hais dua. Rov qab hais dua, mam rov qab hais dua. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog, cov me kwv tij, hlob mus nrog kuv nyob tau npaum no lub hli kuv mam paub tias hlob muaj kev tu siab npaum li cas. Ces xyov cas los mus rau hnub no kuv yuav los tsev ces hlob txawm hais tias, txiv ntxawm, no cas zoo li kho siab luaj li. Ces peb noj mov ces peb txawm muab sib tham sib tham ces kuv tias koj tsawg tus muam no na yom, rov qab muab piav ntxiv ib qho qhov me ntsis. Ces hlob hais tias hlob muaj peb tug, hlob muaj peb tug ces ib tug nyob, ob tug tuag lawm. Ces hlob hais tias, o, txiv ntxawm, kuv kuj txawj ob peb txoj kwv txhiaj hais txog yus tsis muaj nkauj muaj muam mus ntoj mus thuv thiab. Yog kawg yog hais rau hauv video puas zoo no na yom. Ces kuv thiaj tias hais zoo kawg, hais kuj laib, tab seb koj puas txawj hais xwb no ces wb thiaj li tau mus hais ib co kwv txhiaj. Kuv kaw plaub zaug nkaus na, kaw plaub zaug nkaus hais tsis tas, yawg tsib txoj kwv txhiaj. Thawj ob txoj no mas nws hais nkauj, hais kwv txhiaj ua nkauj ua nraug, qab ruam txawm nplaj mus tsawb sua xwb yom. Rau qhov tias nws tsis txawj ces kab tias nws txawj li ntawd mas kuv muab saib ces yeej yog sib zog kawg nkaus thiaj li txawj li ntawd. Ces lam muab thaij thaij rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws saib thiab. Peb ua neej nyob ces tsis hais luag tsis hais yus na, yus tseem txom nyem mus zov luag tej teb, mus nyob pem xa na li kuv, mus nyob pem kuv teb pem xwb los hais txog kev hlub ntawm kuv mas kuv yeej hlub tau txij li no xwb. Txawm hais tias nim no kuv ho hlub tsis tau tshaj qhov no los vim yus yeej tseem txom nyem thiab, ces thiaj li hlub tsis tau tshaj qhov no los nej ib tsoom phooj ywg nej lam saib nej txhob xav li cas. Hlob nkawd tseem txom txom nyem los hais txog txoj kev tu siab ces no hlob yeej tu siab kawg nkaus na. Yog kuv yuav muab tso es qhov hlob quaj xwb ces tag daim video no. Hlob quaj tas li xwb, ho hais qhov hais kwv txhiaj ces hais laib me ntsis me ntsis xwb. Nej zam lub txim pub thiab. Kuv yuav muab uas hlob hais ib nyuag qho uas hais txog uas hlob tsis muaj nkauj muaj muam mus ntoj mus thuv, es hlob muaj ob tug muam tuag lawm, hlob tshuav ib tug xwb. Hlob tshuav ib tug xwb no ces nim no hlob thiaj li tu tu siab thiab thiaj li quaj quaj. Ces kuv muab ib qho kwv txhiaj uas ntawm hlob hais tab sis mas tsis kav yog quaj kawg kiag nkaus thiab na. Es kuv muab ib qho kwv txhiaj tso rau nej mloog. Yog muab hais ces yog yuav muab hais nws cov kwv txhiaj ces nws yeej yog quaj tas li xwb ces yeej tsis pom qab yuav mloog. Ces kuv thiaj li los tawm ib txhia lus li no pes rau nej kom nej paub thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob xav li cas. Es dhau qhov no lawm tod no ces kuv yuav tso hlob lub suab kwv txhiaj hais txog tsis muaj nkauj tsis muaj muam mus ntoj mus thuv los hlob txawm quaj los nej a nug nyaj na, a phais kuv, vim qhov yeej yog tu siab tiag tiag thiaj li quaj xwb thiab. Es nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob xav li cas, es kuv tso hlob cov suab kwv txhiaj, es tej zaum hlob quaj tu siab los hlob txoj kwv txhiaj thiab hlob txoj kev xav yeej ua li ntawd ces hlob thiaj quaj xwb thiab. Es nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsis muaj nkauj muaj muam los nej kuj xav hais tias ib tug zoo zoo li hlob nws txawm txom txom nyem los nws yeej muaj kev tu siab nyob ntawm nws tus kheej thiab na. Es kuv muab tso nej saib, tso nej mloog mus qhov no lawm tod nej txhob xav li cas. Tus kua muag nyob ntiav mas tej zaum nej yeej quaj thiab os. Ho yog tus kua muag nyob tob no mas kuj lam mloog. Ho hais li ntawm kuv tus kheej ces hlob quaj ces kuv yeej quaj thiab na. Tiam sis kuv thaij hlob lawm ces nej tsis pom qhov kuv quaj xwb. Es zoo siab nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem soj soj qab saib. Yav no lawm tod hlob tseem yuav hais kwv txhiaj, hlob tias hlob kho kho siab ces hlob yuav hais ib co kwv txhiaj tuaj rau peb mloog no na. Nej caum caum kuv qab, nej caum kuv daim video los yog tus YouTube nias kab ntawv liab liab ntxiv mus lawm tom ntej, tej zaum nej tseem yuav pom hlob hais kwv txhiaj. Ces kuv los tsev no ces kuv yeej hais rau hlob tias hlob koj nyob, koj kav tsij rau siab kawm kwv txhiaj na. Kawm kwv txhiaj hais txog txoj kev kwv txhiaj uas tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj nkauj muaj muam. Ces kuv yeej hais li ntawd rau hlob ces hlob tias ua li, koj mus ces kuv nyob ces kuv mam rau siab cab nyuj cab saib nyuj saib twm tag ces kuv mam los hais kwv txhiaj, koj tuaj no ces mam rov qab kaw dua. Ces hlob yeej hais hlob li ntawd na, ib chim nej mam hnov. Kuv muab tham li ntawd rau nej xwb, nej zoo siab nej caum caum Neej Siab Loj thiab. Zoo siab Neej Siab Loj kuj zoo zoo siab rau nej cov uas nyem nyem kab ntawv liab liab rau Neej Siab Loj coob coob lawm. Neej Siab Loj tsis muaj ib yam dab tsi los tsuas yog muaj tej hlob tej kwv txhiaj tso rau nej mloog. Tso nej mloog los tseem yog twb yog tus tu siab tseem yog lub suab quaj ntau xwb thiab cov kwv tij phooj ywg na. Zoo siab rau nej tag zog, dhau qhov no tom nej pib nej saib hlob rov qab hais kwv txhiaj seb mus xaus qhov twg. Daim no kuv muab sau ua daim ob na. Nej tsoom phooj ywg sawv daws xyov hlob cov kwv txhiaj no mas xyov yuav mus txog daim dab tsi tsis paub. Rau qhov quaj li quaj quaj li quaj xwb ces hais kwv txhiaj hais tau tsawg ho quaj tau ntau. Nej zam lub txim pub. Mas mam rov qab hais dua hlob. Rov qab hais, mas mam rov qab hais dua. Rov qab hais dua, rov qab, mas mam rov qab hais dua. Rov qab hais dua zaj, hlob, zaj ntawd yog koj hais tu siab ces koj hais zaj uas koj kawm laib na. Hais zaj ntawd los laib mas. Ho zaj no koj hais liab li no los yuav li ntawd. Tab ces koj hais zaj uas nim no koj kawm laib no yom, es koj hais rau kuv no kuv mloog nag hmo zoo ntawd na. Zaj ntawd los yeej rov qab quaj thiab yom, rau qhov tu siab heev ne yom. Rov qab hais dua soj, hais txoj ntawd los tau, hais zaj txoj tshiab. Koj hais rau ib tsoom phooj ywg tias koj txawm quaj quaj los twb yog tus tu siab es koj thiaj quaj xwb no, koj hais li ntawd rau hauv no. Hais peb lo lus rau hauv no. Kuv hais rau nej cov phooj ywg, thaum kuv quaj los kuv tsis muaj nkauj muam, kuv tu tu siab kuv thiaj li quaj. Kuv txawm hais tsis tau zoo los nej txhob xav cas na cov phooj ywg na. Ces cov tsis muaj nkauj muaj muam ces lam mloog seb puas txaus tu siab yom hlob yom. Ho yog tias nej cov muaj nkauj muaj muam lawm ces nej tsis tu siab los tsis ua cas yom hlob yom. Ho nyob li ntawm hlob ces hlob tsis muaj nkauj muaj muam ces hlob hais txog txoj kwv txhiaj ntawd ces hlob tu tu siab tas zog yom. Ces thiaj li quaj me ntsis xwb los nej txhob xav cas yom. Ces koj hais txoj uas nag hmo koj hais rau kuv mloog zoo zoo mloog ntawd, txoj ntawd los yeej tu siab tas zog thiab na, tab sis tsis ua cas, hais tau cas yuav ntawd yom. Hais txoj ntawd los tau. Yog li ces koj Cas teb leej tub no es tsis nrog luag mos mos los nyob qhov twg es tib leej qhov tub yuav rov xyuas neeb txog luag es lawv luag zos es tib leej tub tsis nrog luag mos nkaus mos los xyuas tuaj tib leej tub tes los nkaus tib leej tub hnab mus txog kub nkaus mos vas lawv kub nkaus mos tsev tib leej tub nyam xab zos los tu siab ua lawv los hais li no. Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hlob hais kwv txhiaj tsis laib li lawm ces tej zaum yuav muab los xaus ua daim ob li no xwb. Es thov zam lub txim rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho zam lub txim pub thiab. Peb ua neej nyob ces tus txom txom nyem los nws yeej muaj muaj nws ib txoj kev tu siab. Yog li no, no ces kuv muab nws cov kwv txhiaj daim ob los xaus li no, es muaj dab tsi no los ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho soj soj qab qhov no lawm tom ntej thiab. Xyov nws cov kwv txhiaj no xyov yuav mus xaus rau daim twg na, vim rau qhov tias nws yeej hais tau hauv no ntau, tab sis mas yog yuav muab tso du lug no ces tsuas yog lub suab quaj li lub suab quaj xwb. Kuv yog tus thaij kiag los kuv yeej twb yog tu siab thiab kuv yeej los kua muag si laim xwb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no, no ces zoo siab nej ib tsoom phooj ywg uas qhov kawg no zoo siab rau nej ib tsoom phooj ywg uas nej ho txhawb txhawb nqa hlob thiab kuv. Hlob kuj ua movie rau hauv kuv daim video no thiab. Kuv los yeej hlub li puas tas li ib yam li tsim nyog li hlob yeej ua ua video rau kuv thiab. Hais txog hlob thiab kuv ces kuv mus pem teb mus ub mus no, mus txog pem teb los kuv yeej yog yuav khoom noj khoom haus rau hlob nkawd thiab. Khoom noj khoom haus yeej tsis tu thiab. Ces zoo siab rau nej cov phooj ywg uas nej ho txhawb txhawb nqa hlob wb los yog kuv thiab. Es tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau na. Es dhau qhov no lawm tod no los nej lam soj soj qab saib seb daim ob tawm tuaj, daim peb tawm tuaj, daim plaub tawm tuaj, es seb hlob zaj kwv txhiaj ho mus xaus qhov twg, rau qhov hlob hais tag nrho yog tsib txoj. Hlob cov kwv txhiaj yog tsib txoj tab sis puav leej quaj du lug xwb. Tab sis txog thaum kawg nws kuj muaj qhov uas xaus laj xeeb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua daim video daim peb tom ntej no na.